Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pasensyakan, no simple lang nga kasarti ka ba ilak nga ipahikin ka, Connie? Ay nawaw, saan ang mabalinti kasta kanyak, Julius? Nairan lat ng tumang ngamin ano ospital tananang gandata. Nausaran ti kakaisuna nga urnong ko. No kasta nga rod, da kami kanina nang ti agpanunot iti pamuspusan. Tapno mapasamak ti arapap ko abongga kalaysa. San man ngamin na masapol abong ka ti kasarta? Panagkunam ka di, kat umanugot ni nanang asimple laang ti kasarta? Sana kaskari na tumututang ko ni. Diyak magkayat akalpasan ti kalaysa ta. Day tala agbaybayad iti utang ti ramiden ta. Basta, kasaritak to ni nanang. Sigurado nga da may suggest na pamuspusan. Awan ka nung aron ti kwarta na nanang. No siyak lang nga inam. Saan ang mabalain a simple lang ti kasaryaw ko ni anak ka? Uri siyak matananang. Kayat ko ti bongga kasar. Sa nga pulo a baboy kendo ano ang kumati partintayaw. Agraman kawas nga isuot tayo. Kanti disenyo ti stage nanang. Nas ka na bonggamat. Diyay nginginaan. Tapno sulit mat ah. Ay katun! Dakkel ti gastos. Ngam adda ti napanunot ko nga aramiden ta. Di mon ibagbagakin ni tatang mau. Nga main, simple laeng mo ti kayat dayjay nga amam. Wan nanang. Datalatan ti agplano anak ko. No simple laeng ti kabailan tayo. Maanusan bakit? Anyangi nga raw. Na, maminsan laeng amakikalay sa ni kuning nga anak tacho duro. Anyan nga raw ti kayat mo mapasamak ita. Umutang tayo. Adda tinapanunod ka. Ngamjak pa'y maibaga ita. Ay nawaw, kita ang mga planong ti umutang. Da kaminto kini ko ni ti makamu kunak nga road. Dagulit kamag. Iso, kasta ti anak ta. Saan ang makontento iti simple? Tauray si ka nga ina. Mahilig ka mo iti bungga. Kunaklakit din no asino ti bisita. Si kamat gayam na napalma. Agtugaw kayo pa'y Ay na, amangan kiday no adda ti extra manim dita. Gisail. Anum ti kwarta, nana? Mausar kuma iti kalay sa dakunay kan Julius. Ay nawaw, umutang kayo para laang itikalay sa, nana. Kasanaw kat mamirmiraut met gayam day ta Julius. Di nakabailan nga itag ti bungga kalay sa iti kakaisuna nga anak ka. No anya ti kabailan da, isulat ta kuman, nana. Makontento tayo kuma. Di ka di madanagan, bayadan minto mo lang nga dagaws, kalpasan ti kalaysada. O sige, pabuludan ka, nana. Ngam adda ti kasuratan a pirmaan, Day talaga yam, sigay agpirma ka. Saan kumot nga itarayan ti utang ka? Ay nawaw, nagadwa kwarta nanang. Para day ta iti kalay sayo kini Julio sa nakaw. Nangalaan yung matitikas na kadakala kwarta nanang. Binulod ko Anya? Kasano nga mabayadan tayo day tananang? Yan tangay dagulit kamot kunay. Ibagak langag.
Nayunan tayo tininong kaninang yo iti kasaranakaw. Anya? Una tapno masukatan ti gastos tayo. No ado tininang kaninong ya. Di adon tao ti maurnong akwarta. Mabayadak tao dagiti binulod ka. Ay, wanyag paiso, nanang. May at tinapanunot yun. Pilyan tayo dagiti babaknang. Tapno sigurado adakkel ti itedda. Ay, katuwan nga min tulungan nak nga raw. Tarugyan ta ti agilista, anak kaw. Ay nawaw. At idog mo ti listaan ti inalayo aninong kaninang palma. Bakit? Panagkonam raw. Umanay mo't siguro na Nagaduunay. Katuwan na, tapno adun tumot ti mangted iti kwarta. Ag subli asigurado ti gastos tayaw, numangted amin dagiti nakalista. At dapay basita sobrana. Nukasta, imutang ka talaga. Wun lakay. Di na duma, naibayad min kadagiti supplier a nakasarita ma. Ay nawaw. Jak magustuhan ti kasta apamayan nyo iti anak tabakay. Just go with the flow nga minun Na. Everything is under control. Ay, di kay romanik lamaw, tada kami iti anak tati makamu iti dayta banag, Chodoro. Makamu kayo manlangan dita. Sana ko na makibiyang. Kasta di kay sumanaaw, no awan matlaang ti may tulong yaw. Ngam no addan to ti dumteng aparikaw. Da kayo mateng ti makamu. Di na kam iramraman kin dulos. Ay nawaw, saan to ama pasamak dayta duro? Dumagas ka man pa, Julius, ading ko. Ada ka ti baga manang Giselle? Amom ka di ti inaramid ti agbalinto a katugangam, ading ko. Anya ti naramid na ayamana? Imutang iti kwarta kanya. Anya? Di mo ama? Awan iti saritaan mi ti umutang manang. No saan ka amamate, at iti kasuratan. Impapirmak matlaangan kan kapitan itay. Ay nawa, nagtakkel ti inutang na. Una, tapno bongga ka no ti kalay sayo kinikuni. Isumot ti kuna ni Nana Palma. Talaga ka di akayat yu ti bungga kalay sa koni? Da kami kanina nang timangar aramid iti pamuspusan. Takurang matiinted mo. Narigat ti bungga kalay sa nuutang mo tinagapuan ti kwarta koni. Ay nawaw, saan ka matamakaw awat si ka Julius? Ada nga rudan na panunot mi kanina nang kan nakabayad kamin kadagiti suppliers. Narigat ti mailumlum iti utang kunakmanan. Relax ka dilaan. Kasano nga rod ang mabayadan tayo dagita nga inututang yung ay. Kita ti listan ti agbalin aninong kaninang ta. Nakasarita min dagita kat imanugot damat. Ay nawaw, nagadon? When tapno adun tumat ti maurnong akwarta numang tedda. Di adan dun kasukat ti ginastos tayo. Mabayadan tumatlaang dagiti inutang ni nanang. Anya? Adula unay tinaladaan ninong kaninang iti kasarmi, Tata Chodoro. Day talaang muti kunak idi nakita ti listahan Julius Barok. Ng bawanan ti maaramidak. Ta may mayat kanuno adaw. Adumot ti maurnong akwarta. Addan to kasukat ti gastos yaw. Kasano nagkurang to ti dagiti ninang kininang mingay? Mamupay ka dagitang agina. No apay ngamin akayat dati bongga akalay sa. Isupay gidi pagparikutan. Daytoy tinapili mi agawon ko, Julius. Kan daytoy mati para kan ka. Agraman disenyo ti stage. Nakapili kami matan. Kan adapay cake. Oh, anyat makunam ka dagitoy a disenyo. Ay nawaw. Itayak pa'y asaw-asaw. Ngam di ka matsumungsungbat. Anya nga minanti ko nam ko ni. Kitaam dagiti disenyo ang napili mi kaninanang. Anya kamin ayat ti pampanunutam. Dakkel sa amatan ti gastos yu ko ni.
Isungarod nga adu tininang kaninong anaala. Pagyamanam kit di tanakapanunot adagos ni nanang iti solusyon. Gastos talaga. Kasta talaga. Ada ayamat nakita managkalay sa asaan anaggastos. Oh, anyang ay ti ko na dagiti dadakkel mo, Julius. Makaumay da ka di? Wan ko ni, ikarigatan dati umay. Oh, matlagayam. Apay akas la naunag man ti pampanunutem. Umadanin ti kalay sata. Kasla saan ka naragsak? Naisagana aminan. Fully paid pa yan. Pampanunutek lang ti dakkel gastos tayo. Mamin, ano ka di nga ibagakken ka? Adi mo pagparikutan day taabanag. Taado tininong kaninang taamang ted no bilang laeng. Awan ka di ti panagtalag mo kaninanang? Isu ti nakapanunot iti day ta solusyon. Nakiitam ka day ti disenyo ti kasarda ko ni ken Julius, Giselle. Saan pa ay Nana Paulita? Adayumat ngamin ti ayanda. Ay, bongga si ka. Kasla kalay sa dagiti baba nang. Wen ngam nagapumot iti utang. Anya? Day tatipod no, Nana. Imay ni Nana Palma dito'y balay, idi pa'y napalabas abulan. Imay imutang iti kwarta kanya. Lukas ta. Oo, tanggayam tinagapuan ti kwarta ngay naramat da. Wen, Nana. At dati kasuratan mi kin ni Nana Palma nga agbayad to adagos. Pangalada nga tatibayad da. Sapay baboy kenduang kano ti maparte. Isu tinanggag ko kay. Ay, jak amo kadakwada, Nana Paulita. Ti importante kanya kat makabayad da. Ay nawaw. Social climber mo dagita tattaaw. Ipilit dati bongga akalay sa kawang magkwartada. Uray ni Julius, naklaat idinaamuan na nga imutang ti ina, ti maasawa na. Ay, happy wedding ko ni balasang kaw. Agyaman naklaunay, Nana Paulita. Oh, diyak mo makita nila kay Mau. Ay, napanimis mo, Nana. Kumusta kan, Mari Paulita? Ay, nawaw. Bagay mo launay tabano, maamari palma. Ay, nagyaman naklaunay, Paulita. Ay, maragsakan anak hangag iti imbagam. Agramad dekorasyon, Maray. Madlaw ang inginaan. Ay, wun. Dakkel nga agpaiso ti gastos may. Ay, naimbag man. Taada ginastos yung Maray. Kitwin Ay, kuha nanang. Si kapay lang timang bantay dito ay taumisbuak labiit. Ay, sige. Mari Paulita, ituloy tanto ti agsarita inton madamdama, Ay, okay, Maray. Ay, nawaw. Talaga mo dagito'y nga agina. Di ko nada siguro. Diyak, amo nga utang tinagapuan ti kwarta nga inaramat da. Naliday ka, Julius. Dakkel sa amat yung tinagastos, tatang. Uwin atay pilit na mga agina. Siyak pa rin ti bumain ka dagiti dadakkel mo. Man nakaawat mo dagiti dadakkel ko, tatang. Di talang amo ang naggapo iti utang kita duma kwarta na aramat. Angam, anyapit ti maramidan tayo. Kat nalpasan, tatang. Bareng dakkel mo tinaurnong akwarta, abaraw. Narigat no saan amabayadan ti utang. Masya na arog ka dagiti ninong kininang mi, tatang. Kasla napilitan ti dagduma. Tamad lang tinadlaw ko, anak ko. Diyak lang imbaga ken nanang yaw. Tas sigurado nga agung manan. Huwag gayam. Mapanak pa'y man iti ayan da balayan. Kaya't kumati makiis-istorya kadakwada. Sige lang, tatang. Agsubliak mo tin itaenda ko ni kanana.
Kumusta nga ko ni anak ka? Ado ka di tinangtad iti kwarta. Dagiti ninong kaninang yaw nang tada ka di amin ay. Kontrolam ta boses mo, nanang. Ang mga nada makangag. Ay, umanay mo't sigurong day ta ang maibayan iti utang anak ka. Diyak amo, nanang. Kasano adi mo mo? Itutal mo ay ikita agmantilistaan. Oh, dagito'y laang tinangtad, nanang. Tida dumaawan pa'y. Ay nawaw, apay ngay, Kasari tayo idaan, nanang. kasano ang makabayad tayo iti utang no di mo't bang tadagiti ninong kaninang yaw? Ah, kasari tayo idaan, nanang. Ah, ni Julius ti sumungad, nanang. Agsarita tanto inton rabi eh. Da kaminto ka ni nanang ti agbilang iti kwarta, Julius. Wen, okay lang ang kanya ko ni. Saan ko matapag-interesan dito kwarta? Ay nawaw, rumbang laang taadamot na kay planuan da ito'y akwarta. Da kayong ginanang timakam mo. Kasta amumat ada kami kanina nang tinagaramid iti pamuspusan para iti kalaysata. Gaputa kurang mati kwartam. Umanay kumano simple lang ang kalaysa. Ngambong gamot ti katyo ka ni nanang. Takas tapay laang mati bagam. Kasano pa yan day tananang? Kita agmantilistaan dagiti nangtad iti kwarta ko ni anak ko. Oh, adtoy nanang. Ay nawaw, daytoy laang. Wan nanang. Isungarod nga ado ti innala tayo aninong kaninang tapno agsubli ti dakkel agastos tayo iti kalaysayaw. Ngamne, manulaang matintad da. Ay, jedan tuma, awan pa'y tinagan da iti listaan. Anya nga tano, agpatulong ta kada tatang. Una iti pamilya ni Julius nanang. Manulaang mati contribution da. Ay, wangag paisaw. Nas ka na tumulong damang bayad iti kwarta na aramat iti kalaysayaw. Saan mo't amabalay adatalaang tiyang parikaw? Apay adi ka makaisem bakay? Kit napasamak mo tibungga akalay sa asang kaibagayo itanak ta. Dakkal ti parikaw, Chudoro. Ay nawaw, apay ka di palma. Kurang tinaurnong a kwarta. Ah, anya? Kasano? Kat manula ang matiintad dagiti ninong kaninang da. Jay daduma awan pay. Ay na, talaga nakainimot dagita. Tay pabasol mo pa iti daduma. Asino nga mintinang ibaga nga umutang kayo para lang iti bungga kalay sa. Sayo namnamain ti iti dagiti ninong kininang. Ay, awan ano kasta ba kay? Da Julius ngay, ti pamilya na. Nasken ang makigudwada iti mabayadan. Sika tinaturad ngay mutang. Takdrama. Di mo iraman ti pamilya ni Julius. Ta idi pa'y nga imbagada a simple akalay sa laeng. Ti kabailan da nga itag. Ngam gapo ta agin lalaing ka, imutang ka. Ayan nga itibayad ti utang mo, Nana Palma. Ay na, pasensyakan gisail. Ngam kagudwa pa'y laang ti maitid ka. Ay nawaw, sana mabalin nana. Nasken abayadan nyo ti buo. Kurang tumo nga maintintad dagiti ninong kaninang dakuni kan Julius. No kasta, namnamain nyo ti itid da akwarta kadagiti agasawa. Iso nga adaw tinalami aninong kaninang. Ngamnay, imo da magayam, manula ang tintad da. Di kay agpabasol, Nana. Tada kayo tinagdesisyon iti bongga akalay sa dakoni. Kat ita, bayadan nyo ti inutang nyo. Tano saan, agreklamo ak ije barangay hall. Adda ti kasuratan a pinirmaam, Nana. Day tatipod no, Nana paulitang. Imay ni Nana Palma dito'y balay itay. Oh, kahit binayadan na ka diti utang na ken ka, Giselle, balasang ka. Kurang tiinted na. Iso anak kaunget akpiman itay. Kasano,
Tigayam kwarta nga itad tininong kaninang tinamnamaan da pagbayad da. Ay nawaw! Isu malagayam nga ado tininong kaninang nga inalada. Ay, nalabos ti kasta kapanunutan dagita nga agina. Kasano nga ruda na makapagsingir ka ita, Giselle? Mapanak iti ayan ni Kapitan Nana. Ijay kami laangan nga agsango kada Nana Palma. Talaga asaan ang makarik na day taad Julius. Di ka aramid. Tada kayo kinikuni tinagplano ti dayta. Kung kaya, mapan ka kano di barangay kuna ni Kapitan. Adda ti talaw anang ireklamo ken ka. Ay nawaw, apay nga'y asyak laang. Naturig ka ngamin nga imutang. Si ka mismo tinagdesisyon. Anya nga ita, kurang tinakulikta kwarta. No nangirwar ko man ni Julius iti kwarta, saan ko mapasamak ti kastaw? May sapay dagitaan ninong kaninang manulaang tintada. Saan kami kitday na makabayad? Nakitak ti kwarta nga inwar ni Julius. Umanay dayjay para iti simple akal laysa. Nakaarte kayo pa'y gamin. Ay nawaw, imbes na tulungan na kamay. Parikot nyo daytan. Mahilig ka iti bongga. Awang nga may tidinggin nyo asaw. Hey, mailumlum kayo iti utang no kasta ti aramid yung agina. Ay, nawaw! No di mo kaya ti mailumlum iti utang, makontento kano anya ti adda. Di mo namnamaan ti iti ti daduma a tao, tapno awan to ti pagparikutam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.